Hello everyone, welcome to Wizard Educational Institute. As always, we are going to discuss some important current affairs topics. Today, we are going to have a look at these four topics. Assam Budget 2025-26, Chandrayaan 3 mission and data collected by it, then regulatory bodies, and lastly about Mauritius-India relations. আমি এটা এটাকে বিতংভাৱে আলোচনা কৰিব গৈ আছো। যোৱাকালি ফাইনেন্স মিনিষ্টাৰ অজন্তা নেওগ মেডামে 2025-26 বিত্তীয় বৰ্ষৰ কাৰণে বাজেট প্ৰেজেন্ট কৰিছিলে। সেই বাজেটত এগ্ৰিগেট ৰিচিপ্ট হৈছে 2,62,913.92 crore. Estimated transactions during the year will result in an estimated surplus of rupees 1954.68 crore. So এই বছৰৰ যেটো বাজেট হয় হেতু সারপ্লাস বাজেট, কিন্তু 2024-25 যেটো বাজেট আছিলে হেতুত ডেফিসিট থকাৰ কাৰণে আমি 620.27 crore এটা ডেফিসিট 2025-26 বৰ্ষটো দেখা পাম। এতিয়া আমি যদি চাও অসমৰ ডেট টু জিএসডিপি ৰেশিও হেয়া হৈছে 24.3%। অসমৰ যেটো স্টেট ডমেস্টিক প্ৰডাক্ট আছে, গ্ৰছ স্টেট ডমেস্টিক প্ৰডাক্ট, তাৰ কিমান শতাংশ ডেপ্ট হয় হেয়া হৈছে 24.3%। যেটো FRBM এক্ট আছে, ফাইনান্সিয়াল ৰেসপন্সিবিলিটি এণ্ড বাজেট মেনেজমেন্ট এক্ট, হেতুৱে কয় যে 32% লৈকে ডেপ্ট ৰাখিব পৰা যায়, যেটো আমাৰ অসমৰ বহুত কম হয়। এটা এটা ভাল কথা। আমি যদি ওভাৰঅল আমাৰ ইন্ডিয়াত চাও, পাঞ্জাবৰ 41.4%, হিমাচল প্ৰদেশৰ 41.1%, অৰুণাচল প্ৰদেশৰ 36.5%। সো অসমৰ আগত তেনেকুৱা 18টা ষ্টেট আছে। 19 নম্বৰ স্থানত আমাৰ অসম আছে। অসমৰ পজিশন 19th হয় ডেপ্ট টু জিএসডিপি ৰেশিও। ডেট টু জিএসডিপি ৰেশিও যিমান কম হ'ব সিমানে অৰ্থনীতিৰ ফালৰ পৰা ভাল। In the financial year 2023-24, Assam recorded a growth of 19%. 2023-24 যেটো estimate হয় এই মতে 19% GSDP বাঢ়িছে আৰু 17% per capita income বাঢ়িছে, making it one of the fastest growing states in the country. আমি যদি ভাৰতত চাও এটো 10%, তো আমাৰ ভাৰততকে অসমৰ যেটো গ্ৰোথ হয় বেছি। Increase in its labor force participation আমি যদি চাও 35.6% আছিল সেপ্টেম্বৰ 2022 আৰু 2024 এটো 42.7% হৈ গৈছে। অলসো আমি যদি আনএমপ্লয়মেন্ট ৰেট চাও 9.9% ৰ পৰা 7.9% হৈ গৈছে 2020 ৰ পৰা 2024 চনত। Then comprehensive efforts have enabled about 46.87 lakh people to escape multidimensional poverty in Assam. যোৱা বছৰ নীতি আয়োগে এটো ৰিলিজ কৰিছিল আৰু সেই ৰিপৰ্টটোত 46.87 লাখ মানুহ মাল্টিডাইমেনশনাল পভাৰ্টি এস্কেপ কৰিছিল বুলি জনোৱা হৈছিল। তাৰ পিছত আৰু এটা ডাটা আমি চাব পাৰো, আসাম's credit deposit ratio has gone up from 56.26% in December 2021 to 72.56%, যেটো ইন্ডাস্ট্ৰিৰ ফালৰ পৰা ভাল, এমএসএমই সেক্টৰৰ কাৰণে ভাল, কিন্তু লোন এতিয়া পাব পৰা হৈছে। অসম সফট পাৱাৰ হিচাপে এতিয়া জনাজাত, সফট পাৱাৰ। ৰিসেন্টলি নিউয়ৰ্ক টাইমছে অসমক কি বুলি কৈছিলে, fourth top tourist destination 52 in its list of 52 places to visit in 2025 চনত। Then the recognition of the Assamese language as a classical language, then the recognition of the historic Soraideo Moidam as a UNESCO World Heritage Site, the mega Behu celebration in 2023 which achieved the world record for the largest Bihu dance performance, set the stage for Jhumer Binondini. Right, around 8,000 performers tribe communities participated to commemorate the bicentenary of Assam tea industry. 200 বছৰ সম্পূৰ্ণ হৈছে অসম চাহ ইন্ডাস্ট্ৰি। সো তাৰ কাৰণে ঝুমৈৰ বিনন্দনী অনুষ্ঠান হৈছিল, আপোনালোকে নিশ্চয় চাইছিলে। ওকে, সো হেয়া আছিলে ৰাইজ অফ আসাম এজ এ সফট পাৱাৰ। এতিয়া আমাৰ যেটো 18টা গোল আছে, সাস্টেইনেবল ডেভেলপমেন্ট গোলস SDGs, তাৰ কাৰণে কিমান কিমান কোটি টকা ধাৰ্য কৰা হৈছে। নো পভাৰ্টি এক নম্বৰ যেটো আমাৰ SDG গোল আছে, তাৰ কাৰণে 10456 crore টকা ৰাখা হৈছে। জিৰো হাংগাৰৰ কাৰণে
দেন গুড হেল্থ এণ্ড ৱেল বিঙৰ কাৰণে ইমান টকা, কোৱালিটি এডুকেশ্যনৰ কাৰণে ইমান টকা, জেণ্ডাৰ ইকুৱেলিটিৰ কাৰণে ইমান টকা, ক্লিন ৱাটাৰ এণ্ড চেনিটেশ্যনৰ কাৰণে ইমান টকা, দেন এফৰ্ডেবল ক্লিন এনাৰ্জি, ইকনমিক গ্ৰোথ, industry, innovation, infrastructure, required reduced inequalities, sustainable cities and communities, responsible consumption and production, climate action. So, life below water karone kintu rakha nai ek tokao. Life on land, the peace, justice and strong institution, partnership for the goal. So ei baki 17 karone iman koti toka অসম চৰকাৰে এই বাজেটত ধাৰ্য কৰিছে। ভিজন ফৰ বিকশিত অসম, বিকশিত অসমৰ কাৰণে মেইনলি কি ইম্পৰ্টেণ্ট পিলাৰ, আসাম একৰ্ড ক্লজ 6 ৰূপায়ণ কৰা বিপ্লৱ শৰ্মা committee recommendation to then entrepreneurial and skill development, agriculture and allied sector, investment and infrastructure, standing with our employees, girls education and women empowerment, অৰুণোদয় আঁচনি, নিযুত মইনা আঁচনি। সো এইবোৰ হৈছে কিছুমান ইম্পৰ্টেণ্ট পিলাৰ বিকশিত অসমৰ কাৰণে। 2047 চনত যেতিয়া ভাৰতবৰ্ষ বিকশিত ভাৰত হ'ব তেতিয়া অসমো বিচাৰিছে যে বিকশিত হ'বৰ কাৰণে, ডেভেলপড হ'ব বিচাৰিছে, ৰাইট? সো মেইন কি স্কিম ঘোষণা কৰিছে এই বাজেটটোত, যে অষ্টদশ মুকুতাৰ উন্নয়নী মালা, অৰুণোদয় 3.0 37 লাখ লৈকে এতিয়া বাঢ়ি যাব 24 লাখৰ পৰা। দেন মুখ্যমন্ত্ৰী মহিলা উদ্যমিতা অভিযান, মুখ্যমন্ত্ৰী নিযুত মইনা, প্ৰভিন্সিয়েলাইজেশ্যন অফ স্কুল, চিফ মিনিষ্টাৰ জীৱন প্ৰেৰণা, চিফ মিনিষ্টাৰ আত্মনিৰ্ভৰ অসম অভিযান, প্ৰভাইডিং 1 লাখ প্লাছ জবছ, অলৰেডি 1,60,000 জব প্ৰভাইড কৰা হৈছে, এনশ্বৰিং ফুড চিকিউৰিটি, এডিশ্যনেল বেনিফিচিয়াৰী NFSC বেনিফিচিয়াৰী মচুৰ ডাল দিয়া হ'ব কোৱা হৈছে ছাবচিডাইজ ৰেটত। দেন 200 years of Assam tea, supporting tea gardens communities, standing with our employees, year of books 2025 চনটো year of book বুলি ঘোষণা কৰা হৈছে। বিস্তাৰিত অসম দৰ্শন, এফৰ্ডেবিলিটি and with regards to electricity, supporting অন্নদাতা of Assam, accelerating growth through infrastructure. So MSP যেটো প্রভাইড কৰা হয় ফাৰ্মাৰ সকলক তাৰ উপৰিঞ্চি কিছু টকা দিয়া হ'ব। strengthening Assam's industrial landscape, যেটো 5 কৰোৰ টকাৰ ওপৰত এডভান্টেজ আসাম 2.0 এটা কমিটমেন্ট আহিছে। সো হেতু আমি কেনেকে এডভান্টেজ ল'ব পাৰো তাৰ পৰা, হেতু কেনেকে ইমপ্লিমেন্ট কৰিব পাৰো তাৰ বিষয়ে। দেন বন মিত্ৰ অভিযান, হিউমেন ওয়াইল্ড লাইফ কনফ্লিক্টত যিবোৰ মানুহৰ ডেথ হয় 5 লাখ টকা দিয়া হ'ব, আগত 4 লাখ টকা দিয়া হৈছিল। ইমপ্লিমেন্টেশ্যন অফ ক্লজ 6 অফ আসাম একৰ্ড। সো এইবোৰ কিছুমান ফ্ল্যাগশিপ স্কিম হয় এই বাজেটত উল্লেখ কৰা হৈছে ইয়াৰ বিষয়ে। ওকে, প্ৰিলিমছত বহুত ধৰণৰ কোৱেশ্চন আহিব পাৰে। মই ইকনমিক্সৰ পৰা এটা কোৱেশ্চন লৈছো। কোৱেশ্চনটো হৈছে ডেট টু GSDP ৰেচিঅ'ৰ ওপৰত কোনকেইটা স্টেটমেন্ট শুদ্ধ। Statement 1, debt to GSDP ratio measures the total outstanding debt of a state as a percentage of its gross state domestic product. Absolutely true. Etuye meaning hoy. Definition to debt to GSDP ratio etuye hoy je rajyokhonor jitu state domestic product ase tar onupate kiman loan ase, kiman debt ase, kiman ঋণ ase, hetur eta hisab. Statement 2, a lower debt to GSDP ratio indicates better fiscal health and lower debt burden. Yes, simane kom hobo himan amar karone bhal. Ami salu Punjabor 41.1% aru amar Ohomor 24.3%, jeto eta bhal khobor. Which of the following is correct? So amar karone duitai shuddho. Statement 1, statement 2. Number A. Mainsot আহেই কোৱেশ্চন বাজেটৰ ওপৰত জিএছ পেপাৰ 5 যিটো আছে। সো মই এটা মডেল কোৱেশ্চন লৈছো মেইনছৰ কাৰণে। ইভালুৱেট দ্য কি ইনিচিয়েটিভস ইন দ্য আসাম বাজেট 2025-26 that aim to promote sustainable development in the state. How do these initiatives align with the broader goals of environmental conservation and climate change mitigation? এনসাৰটো আপোনালোকে 250 অৰ্চৰ ভিতৰত লিখিব যত্ন কৰিব। আজি দ্বিতীয়টো টপিক হৈছে এবাউট চন্দ্ৰযান 3 মিছন। চন্দ্ৰযান 3 মিছন যোৱা বছৰ আগৰ বছৰ লঞ্চ কৰা হৈছিলে, ৰাইট? সো এটো আমি এতিয়া চাম ইয়াৰ কি যিখিনি অবজেক্টিভ আছিলে কি আৰু কি এতিয়া ডাটা পোৱা গৈছে মিছনটোৰ পৰা এইখিনি আমি চাম। চন্দ্ৰযান 3 ইণ্ডিয়া's third lunar mission developed by ISRO following the success of Chandrayaan 1 and the partial success of Chandrayaan 2, যেটো 2019 ত লঞ্চ কৰিছে কিন্তু এটো ফেইলিয়াৰ এটা মানে পার্শিয়াল সাকসেস বুলি ক'ব পাৰো, কিন্তু যেটো উদ্দেশ্যৰে এটো পঠোৱা হৈছিল এটো ফেইল হৈছিল। যিকি নহওক Chandrayaan 3 completely success asile. Its primary goal is to demonstrate ISRO's capability to make a soft landing on the moon. Main উদ্দেশ্য আছিল যে সফট ল্যান্ডিং কৰা মুনত, ফোকাসিং অন লুনাৰ সাউথ পোল। যেটো সাউথ পোল আছে হেতুত আমি প্ৰথম বাৰৰ কাৰণে যাব পাৰিছিল। An area that has not been explored extensively. Some key details of Chandrayaan 3, যে লঞ্চ ডেট কেতিয়া লঞ্চ কৰা হৈছিল
2023 চনৰ জুলাই 14 তাৰিখে ৰাইট GSLV MK3 ৰকেট কোনটো ষ্টেচনৰ পৰা লঞ্চ কৰা হৈছিলে SDSC চেণ্টাৰ ইন শ্ৰীহৰিকোটা Then mission objectives to achieve a soft landing on the moon's surface, specifically the lunar south pole, which is of great scientific interest because of the presence of water ice. So, hetu region of water ice was aru etu kotha ami janu nischay je bharat prothom rashtra hoisile je south pole ot goisile to deploy a lander and rover. Lander tur naam ki hoy aru rover tur naam ki hoy. Lander naam hoy Bikram aru rover naam hoy Pragyan. Okay. Components lander eta asile aru eta rover asile the lander is designed to touch down softly on the lunar surface it includes scientific instruments to study the moon's surface and analyze its composition rover er naam asile Pragyan it carries tools to analyze the soil and take images of the surrounding environment etu kam asile hiotor news ot ki ahise je presence of water ice likely outside moon's polar regions as well So south যেটো lunar pole আছে তাতটো পোৱাই যায় lunar south pole কিন্তু তাৰ বাহিৰেও water ice পোৱাৰ এটা সম্ভাৱনা আছে এটো এটা ৰিসাৰ্চত পোৱা গৈছে CEST data Chandrayaan 3 CEST instrument shows এটো এটা থাৰ্মোমিটাৰৰ দৰে কাম কৰে থাৰ্মোমিটাৰ টেম্পাৰেচাৰ মেজার কৰে Thermometer shows significant temperature variations on the moon surface. Water ice locations water ice could exist outside the polar regions, especially in high latitude areas with inclined slopes not facing the sun. Sun not face nokora jibilak jaga ase hebilakoto water ice pabo pora eta sombhabona ase. Temperature variability, surface temperatures vary greatly over short distances, potentially creating conditions similar to polar regions where water ice is found. Then potential for water ice. These high latitude inclined areas might harbor water ice beneath the surface. Then implication for exploration. The findings suggest new sites for resource prospecting and lunar habitation. So aru scientific research ইয়াৰ ওপৰত হোৱাৰ এটা সম্ভাৱনা বৃদ্ধি হৈছে future missions this discovery could influence future lunar exploration and sustainability efforts Prelims a question which of the following statements about Chandrayaan 3 are correct Number 1 Chandrayaan 3 was launched by ISRO to demonstrate a soft landing on the moon hoy main uddeshyo to eya asile Number 2 the Chandrayaan 3 mission landed on the lunar north pole region no south pole region othe land korisile The primary instrument aboard Chandrayaan 3 for measuring lunar surface temperatures is just yes eto eta temperature measure kora instrument hoy thermometer er dore kaam kore Number 4 Chandrayaan 3's rover is named as Pragyan yes rover tur naam Pragyan hoy aru lander tur naam Bikram Okay, so answer to ki hobo amar 134 option A. Main sort kenoka question ahibo pare GS3 science technology portion discuss the significance of Chandrayaan 3 for India's space exploration program highlights its achievements scientific contributions and potential implications for future lunar missions 150 years er bhitor likhibo apnaloke jotno koribo Next topic to hoise about regulatory bodies SEBI RBI IRDAI eburar bihoye okay after Reserve Bank and SEBI government kicks off search for new IRDAI chief recently apnaloke jane RBI chief hoise kon RBI governor Sanjay Malhotra and SEBI chief recently appoint kora hoise SEBI chairman Securities and Exchange Board of India Tuhin Kanta Pandey Okay so etia IRDAI chief notun bisara hoise agor jejon IRDAI chief ase teke tini dhonor bhitor retire hobo tar bisot notun ejon insurance regulatory and DI chief jon nijukti pabo okay Reserve Bank of India কিছুমান আমি বিষয়ে জানিলো রোল কি হয় The RBI is India's central bank responsible for regulating the country's monetary and financial system It plays a key role in formulating monetary policy managing inflation stabilizing the currency and overseeing the functioning of financial institutions main ki kaam kore regulates currency and money supply manages the foreign exchange reserve acts as a banker to the government regulates and supervises commercial banks and other financial institutions, issues monetary policy to control inflation and stabilize the economy. Next,
আমি সেবিৰ বিষয়ে চাওঁ সেবিয়ে কি কাম কৰে সেবি ইজ দ্য ৰেগুলেটৰ অফ দি সিকিউৰিটিজ মাৰ্কেট ইন ইণ্ডিয়া ইট ৱাজ এষ্টাব্লিছড টু প্ৰটেক্ট দ্য ইণ্টাৰেষ্ট অফ ইনভেষ্টৰ্ছ ইন সিকিউৰিটিজ এণ্ড টু প্ৰমোট and regulate the securities market stock market basically NSE BSE এইবোৰ ৰেগুলেট কৰে কি ফাংচন ৰেগুলেট the stock exchanges namely national stock exchange bombay stock exchange protects investors interest and ensures transparency regulates the mutual fund industry promotes the development of capital markets prevents insider trading fraudulent practices and market manipulation আৰু insurance regulatory and development authority of india IRDAI এটো কি কৰে insurance sector regulate কৰে It was established to protect policyholders' interests, promote the growth of the insurance industry. Government এতে বিচাৰিছে যে insurance for all এটা কনসেপ্ট হৈছে সো হেতুত এক গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰে IRDAI ensure the stability and reliability of the insurance market কি ফাংচন কি কৰে regulates and monitors insurance companies and agents ensures the solvency of insurance companies then protects the interests of policyholders issues guidelines for insurance products and services promotes the growth of the insurance market by fostering competition and innovation প্ৰিলিমছৰ কাৰণে এটা কোৱেশ্চন ৰেগুলেটৰী বডি আৰু ইয়াৰ অফ এষ্টাব্লিছমেণ্ট কেতিয়া হৈছিলে আমাৰ ক'ব লাগে আৰবিআই কেতিয়া এষ্টাব্লিছ হৈছিলে 1935 ত আন্ডাৰ আৰবিআই এক্ট 1934 সিকিউৰিটিজ এণ্ড এক্সচেঞ্জ বৰ্ড অফ ইণ্ডিয়া প্ৰথম 1988 ত নন ষ্টেটুটৰী বডি হিচাপে এষ্টাব্লিছ হৈছিলে পিছলে 1992 ত এটা ষ্টেটুটৰী বডি হিচাপে জনা গ'ল ইনস্যুৰেন্স ৰেগুলেটৰী এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট অথৰিটি অফ ইণ্ডিয়া এটো 2000 চনত বনোৱা হৈছিলে আৰু পেনশন Fund Regulatory and Development Authority 2003 চনত so answer will be B1 A to B1 A to B1 C3 D4 so option A will be our correct answer মেইনছত কেনেকুৱা কোৱেশ্চন আহিব পাৰে discuss the role of the Insurance Regulatory and Development Authority of India in promoting the vision of insurance for all in India evaluate the challenges and opportunities in achieving universal insurance coverage answer to আপোনালোকে 250 words ৰ ভিতৰত লিখিব যত্ন কৰিব GS2 polity and governance section পৰা important topic এটা then we are going to discuss about Mauritius India relations প্ৰধানমন্ত্ৰী মোদী ডাঙৰীয়া মাউৰিচিয়াছলৈ গৈছে PM heads to Mauritius pacts on maritime security tackling financial crimes on table very important এটা কান্ট্ৰি হয় আমাৰ সিকিউৰিটি পাৰ্সপেক্টিভৰ পৰা ইণ্ডিয়ান ওচিয়ান ৰিজিয়নত আছে কান্ট্ৰিটো ৰাইট significance of Mauritius India relations যে কিয় গুৰুত্বপূৰ্ণ যে nearly 70% of Mauritius population is of Indian origin ভাৰতীয় মূলৰ হয় 70% Mauritius মানুহ which strengthens bilateral ties historical ties Indian indentured laborers were brought to Mauritius during French and British colonial rule shaping the island's culture and demographics so সেই সময়ত যিবিলাক লেবাৰ সকল আছিল লেবাৰ সকলক তাত লৈ গোৱা হৈছিল ব্ৰিটিছ কলোনিয়াল কালত সো obviously that এটা Indian cultural impact আছে Mahatma Gandhi's connection Gandhi's brief visit in 1901 and his message to the Indian workers in Mauritius emphasizing education political empowerment and staying connected with India forms part of the National Day celebrations then diplomatic history Mauritius established diplomatic relations with India in 1948 যেতিয়া ভাৰতবৰ্ষ স্বাধীন হৈছিল তাৰ পৰাই আমি ক'ব পাৰো Mauritius Indiaৰ মাজত সম্পৰ্ক আৰম্ভ হৈ গৈছিল gained independence in 1968 the country's political landscape has been influenced by the Ram, Ghulam and Jagannath families. So mainly, ইহঁতৰ দ্বাৰা মাউৰিচিয়াছৰ যিটো পলিটিক্স আছে ইনফ্লুয়েন্স হৈছে the C.O. Sagar, Ram Ghulam, Mauritius' first prime minister, worked closely with Indian leaders like Gandhi and Jawaharlal Nehru. Strategic importance and infrastructure development. India has contributed significantly to the development of Mauritius infrastructure. Mauritiusৰ আন্তঃগাঁথনি ডেভেলপ কৰাত গঠন কৰাত ভাৰতে গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰিছে particularly in the Agalega Island very important সুধিব পাৰে যে Agalega Island টো কোনটো দেশত আছে improving connectivity facilities for both civilians and defense joint projects India and Mauritius jointly inaugurated projects like the airstrip and jetty in Agalega vital for maritime security so airstrip আৰু jetty develop কৰিছে Agalega Mauritius আৰু India মিলি পেলাই যেটো বহুত important হয় maritime security ৰ কাৰণে China is a threat so আমাৰ ইন্ডিয়ান ওচিয়ান ৰিজনত যিবিলাক কান্ট্ৰি আছে তাৰ লগত ভাল সম্পৰ্ক বজাই ৰখাটো খুবেই দৰকাৰী China's presence in maritime security China's growing influence in the Indian Ocean has led India to work closely with Mauritius for regional security and maritime cooperation India's support during Mauritius crisis including cyclone C
was facilitated through the infrastructure development of Agalega Island. Then areas of focus during Modi's visit. A visit to mainly kihor prot alap alochona kora about defense and maritime security, trade and economic cooperation, aru keneke bilateral trade bahabo pora jay, space cooperation, eibor kisuman important topic jar oprot alochona hobo. Previous karone very easy question eta loa hoise. What is the capital of Mauritius? Mauritius or rajdhani nam ki? Answer to apnaloke comment section ot janabo. Port Louis, ne Bhakuas, ne Purpai, ne Biu Basin. Means of karne question to ami sabu paro. Mauritius plays a crucial role in the geopolitical landscape of the Indian Ocean region due to the strategic location and historical ties with India. Discuss the key areas of cooperation between India and Mauritius. Answer to apnaloke 150 words or bhitor likhibo jotno koribo. আজি আমি এইকেইটা টপিকে ডিসকাস কৰিলো আপোনালোকে যদি ভিডিওটো ভাল পাই থাকে অনুগ্ৰহ কৰি লাইক কৰিব কমেন্ট সেকশনত জনাব আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি ল'ব থ্যাংক ইউ